Dear brother and sister, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to RY Prime Education. E video onor request ore aijja record gora zar. E video mazé añára saiyum de, añí ekkán zodi UNHCR or héçe email diyí de óile, yián foóñice ki no foóñice, yián keéngori buzit fariyum? Yiánor fúañti fúañti zodi UNHCR e añár email or honó ekkán juab otóba reply goijjé de óile, añí yián keéngori check gorit fariyum? Dear friends, onolla ekkán arekkán good news asé de, yián óiye de, one zodi resettlement regarding zanibolla son de óile, information lobolla son de óile, resettlement hare goré de, UNHCR e beci priority hare de de, UNHCR or héçe keéngori email and application diya foré de resettlement olla buli ar ói, A to Z one iín bekkín zanibolla son de óile, RY Prime Education e onolla uggwá playlist banaiyóre aijjé, ze playlist or mazé hár dóronor topic ókkolore cover goijjé. One RY Prime Education or playlist or mazé zai ar ói e video iín sait faribá step by step, uggwá by uggwá one sait faribá. Ar hár ekkán information hon hon jinis un beci diyan rakón zorurot de, hár ekkán jinis one buzit faribá. To RY Prime Education or playlist ore visit goró. Añí ekkán zodi UNHCR or héçe email diyí de óile, yián foóñice ki no foóñice, yián keéngori buzit fariyum? Yiánor fúañti fúañti zodi UNHCR e añár email or honó ekkán juab otóba reply goijjé de óile, añí yián keéngori check gorit fariyum? Yiánolla onottún email or mazé za foribó, email hoile hoit faribá, Gmail hoile hoit faribá. Gmail or mazé zaiba, zai baade ottún tinnúa line dekór, tinnúa line híbar uore click goriba. Click goille mottor alog alog option ókkol aibó, híyanottún nise, ekki gori nise gori baade send hoódde jinis yiánor mazé click goriba. Te send yiánor mazé click goille mottor onor email ziyán one diyó híyan yián mazé show óibo. Zodi híyan email híyan zodi yián mazé show ódde óile, yián mazé dahá zadde óile, yián motolob óilde ki email híyan UNHCR or héçe giyé goi. Zodi jinis híyan zodi eçe show no ódde óile, onor email híyan héçe no za, draft or mazé fori táki goi. Te zodi zadde óile, yián giyé de óile message híyan eçe dahá zaibo, eçe show goribo. Zendilla niki one yiántun kessú email dekít farór, iín añár untún ki óiye de, iín email yián untún send ói giyé de tolla, añí one yián mazé dekít faródde. Right. Te reply aiccé ki no aiyé yián keéngori zanit fariyum? Honó ekkán añár héçe húntu juab aiccé né no aiyé yián keéngori zanit fariyum? Yiánolla ódde tin line or mazé click goriba. Tin line or mazé click gori baade all inbox or mazé zendilla sobse uore option asé, íbar mazé click gori diba. Click goille mottor honó ekkán juab aiyé de óile UNHCR or torfottún híyan uore mikká show óibo, ar híyanor mazé leká tákibo UNHCR or email ID íba dekí ar one sini zaiba goi de ki reply yián hontú aiccé de yián. Toi yáni inbox or mazé zaile, all inbox or mazé zaile mottor one yián mazé ziyán hontú giya reply aibó híyan uore show goribo, yiántu one buzi zait fariba. Toi híyanore one screenshot loi ar ói, otóba añí ekkán yiántu email or mazé, honó ekkán email or mazé golir, otóba Google ottú ekkán añár email aiccé, yiánor mazé golir. Toi yiánore just, yiánore yián email aiccé, toi yiánore just one, añí onore example ot dahái di. Just yiánore screenshot loi ar honikka ottú foraite mone hoódde óile, zeno bottom side ottú bottom asé, íbar sibi dóri baade screenshot loi ar ói, one ar zonore foraibolla fathait fariba. Eddúr to one zaniba, buzi faijjó buli acá gorí mor. Ar zodi onottú video interesting, onor zodi bála lage de óile, onottún modotgar, helpful óiye de óile, please e channel ore subscribe goriba, taki oinno endilla update, important update bekkín one zanit faro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.